Hobora hobor Changmaro, ju ju umum patturu turu bekkunore. Bab-bei ma-bon lok, bekkunor udeje, Changma jador ma-bon bab-beiunor udeje, bekkunor udeje ekkan hujir batta dibatte jangor. Tripura rejjor rajnitir bijogot sonar oroge lega gelo, ei pottombar Bharodor Tripura rejjot Changma jadottun tinjon candidate dilak BJP party toppettun. Ei jabot hoito Bharodor rajnitir bijogot ba Tripura rejjor rajnitir bijogot honobar edikken gurinei 100 mare tinjon Changmare edikken guri candidate-or nang pogodang no goron obol. Bego pottom age 44 Raimabili constituency ba 46 nombor Bidhan Sabha kendrottun pottombar ei Raimabili constituency-tun prarthi ijebe pogodang gurilak, prarthi ijebe bachai gurilak dangu Bikash Chakmare. Se jere age 49 Samunu Bidhan Sabhar MLA Sunanu Shambhulal Changma, se jere age 59 Pejartol constituency-r Pejartol Bidhan Sabha kendrottun dangubi Santona Changmare eibarot 2023 election-otte candidate ijebe tarar tinjonor nang 100 mare tinjon Changmare hono national party edikken gurinei prarthir nang ghosona guri dilak ba pogodang guri dilak. Senotte ikkunu Tripura rejjor Changmagunor loge loge goda pittimir Changmaguniyo Changma jador belai suside guriye, Changma somajor belai suside guriye, sei loge loge mai murubbi rajnitir belai suside guriye guni bekkune huji parjar gotton, abbahini gotton Bharatiya Janata Party-re. Hitte hole hoyek din akke dekko obol Communist Party of India, Bharodor ikko national party, CPIM party. Ei CPIM party toppettun candidate-or nang pogodang gora oi 2023 Tripura rejjor Bidhan Sabha election-otte. Siyot ikko Changmayo no pan ba candidate no pan. Se jere age Congress party, Congress party-o ikko Bharodor national party ba jatiyo party. Se Congress party toppettuno hono Changmare sujug di no oi. Senotte ecche pottombar Bharatiya Janata Party, je Bharodor ikko national party, 100 mare tinjon Changmare, dangu Bikash Chakma, dangu Shambhulal Changma, a dangubi Santona Changmare ekku somare tarar party toppettun candidate ijebe bachai guri lolak. Bekkune taratte ekkene huji morja parjar gotton, hobulo gotton, mai murubbi somajor belai susidi guriye bekkune taratte Gojen Buddho ittu sebbotta bor magi dedon, a tarar rajnitir jinganit phul purok edikken gurinei sebbotta bor magi dedon. Se loge ribeng joda Bharatiya Janata Party-re huji morja parjar gotton Changma jatto.